Zîrekî û danayî to bê zeman. Kes ne li Kurdên mirin, kes ne bi Kurdên mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê, sêr dikin xwînadiyan me darijan. Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Kes ne bi Kurdin mirin, kes ne bi Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Em xortin Medya û key mitrevin, Din iman û paliman her niştiman. Din iman û paliman Kurd û Kurdistan. Kes ne bi Kurdin mirin, kes ne bi Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye ser pê wek şêran, Va bi xwîn nexşî bikin tacê cîhan. Va bi xwîn nexşî bikin tacê cîhan. Kes ne bi Kurdin mirin, kes ne bi Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Xortên tev hazır û amade ne, Can feda ne can feda, her can feda. Can feda ne can feda, her can feda. Belê êvar baş temaşevan û şopênerê Peyv TV. Di destpêkê de bi navê xwe û bi navê Yeketiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanê Kurd li Sûrê bi xêrhatina we dikim. Temaşevanên hêja wekû hûn dizanin, wekû em hemî jî dizanin sibeynê heştî Adarê ye. Bi boneya vê rojê cejna bêgoman cejna jinên cîhanê ye. Bi boneya vê rojê cejna her dayikekî, her jinekî, her afretekî, her keçekî yek û bi yek pîroz dikim. Bînerên hêja mîvanê me yê vê xelekê hunermendekî dengxweş û cewaz e ku tê naskirin bi stranên gelêrê û filklorî. Temenê wî hunerî 25 sal in, yanî 25 sal in stranan dibêje. Wî bi dehan aheng û şahî li dar xistine û di gelek konsertan de jî wekû hunermend beşdar bûye. Ew xwedî sê elboman e û çar klîp. Ew dibêje huner ji bo min evîn û jiyan e. Em ê niha bi hev re derbasî cem mêvanê xwe bibin. Kekê Şad tu bi xêr hatî, em bi xêr hatina te dikin. Sax bî, nav xêrê de bî, war baş. Spas ji bo te û ji bo beşdariya te. Bêgoman dixwazim ji bo temaşevanan bêjim belkî niha gelek kes ji wan meraq dikin bizanibin hunermend Şad niha li kur dimîne, li kur dijî, çi dike. Bêgoman mîvanê me bi xwe ji bajarê Kobanî ye lê niha li welatê Tirkiyê li bajarê Orfê dimîne. Kekê Şad her em ê ji vir da dest pê bikin. Yanî wekû em dizanin tu ji malbatekî dîndar î û te bi xwe jî bi temenekî biçûk te xwendina olî kiriye, te di demekê de azan jî gotiye. Yanî hinekî dîn û hunerê li hev nakin. Hinekî ferqekî mezin di neqeba wan de heye. Gelo oldarî bandor li te nekir? Gelek spas ji bo pirsa te û êvar baş te û temaşevanan e. Spas. Belê hunermend, her hunermendek îşegê wî hene ku dikê karê hunerê bike ilem di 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 wesatekî de radibe yan eşaîrî ye yan wesatekî mutedeyîn e. Te dî berê li cem me hunermend yanî bê qîmet bû. Belê û rast e. ti ehemiya xwe tune bû. Rast. Îcar adat û teqalîd tesîr gelek li li hunermenda dikirin yanî. Digotin eyb e, şerm e, gerek va kara nebe. Bi rastî her hunermendekî li cem me taybet. Gelek astengî didîn ji bo karê hunerê bikê. Ez jî yek ji wan im yanî min gelek astengî didîtin. Malbata min dîndar bû û karê hunerî yanî yasa bû. Ji ber wê me astengî didîtin yanî. Min gelek astengî didîtin. Yanî wek dibê bi haletên normal ji xwe di wekû te jî anî ziman di demekê de yanî huner gelekî di nava civakê de bi eyb didîtin, bi çavekî temaşe dikirin. Dehîn wek xelkê me Kobanê dibê dehîn deger ku malbatekî dîndar be yanî ji bo problema herî mezin e. Rast e. Rast e. Baş e kekê Şad te di 97an de ez bawer im 97an 98an te dest bi karê hunerê kir. Yanî weta 25 sal in 25 sal jî ne hindik in yanî temeneke ji xwe. Hunermendekî ewqas sal stranan dibêje, ewqas sal xizmetî hunera kurdî dike. Gelo bi rastî jî min ecêb dî klîpên te kêm in. Sedem çi ye? Bi rastî hunermend niha di vê wextê de ketî îmkaniyatê Internet. Belê. Kekê Şad, ez bawerim problemên Înternetê li cem te hene qut bû deng. Heger hevalê me ser kontrolê têkelî bi mîvanê me re bikin. Belê temaşevanên hêja bêguman wê niha hunermendê me vegere wê îşev şevbêrka me xweş bike. Ji xwe me destpêkê jî anî ziman ku naskiriye bi stranên gelêrî û filiklorî Wê îşev stranên Baqî Xido, dengê Baqî Xido bînê bîra me. Her wiha gelek stranên dîn bi şêweyên cor be cor dike û gelek bi rastî dengekî xweş û taybet li cem vî hunermendî heye. Şad tê naskirin, bi tiştekî din jî tê naskirin, bi civakên şevbêrkan. Yanî bi şevbêrkan jî tê naskirin, dibêjin şevbêrk li gel wî û li gel hunera wî gelekî xweş e. Ez bawerim eger hevalê me têkelî pê re bikin wê mîvanê me vegere bêgoman temaşevanê me dûr neçin bira çavê we li ser me be wê mîvanê me vegere em di têkelî de ne bi wî re. Hunermend Şad wekû me got xwedî sê albûm û çar klîpan in lê Me dixwest em rewşa wî ya hunerî bîtir nas bikin, em bîtir balê bikişînin li ser ka çima klîpên wî kêm in. Şad kesekî navdar e yanî bi rastî 25 sal dema ku merov strana bibêje yanî ne ne demeke hindik e temenekî yanî ew jî temenek e ji xwe lê Diyar e hindek zirûfên dîn hene merov pê de mijûl dike. Me dixwest eger hevalê me ser kontrolê têkelî bi mîvanê me re bikin. Belê. Belê em careke dîn vegeriyan diyar e problemê internetê li cem te hebû. Belê rast e. Belê em vegerin ser babeta xwe. Ji xwe min ecêb dî bi rastî ku klîpên te kêm in û ev 25 sal in tu mijûlî bi karê hunerê. Yanî çar klîp ji bo hunermendekî wek te. Bi rastî klîp bi xwe yanî erê rind dixwazin û ciyê xweş dixwazin. Ji ber wê em naxwazin klîpê zêde ê yanî new'î hane nêrind çêkin. Ê zêde em bên klîpê rind jî ê pronoşînal jî ewna jî muklif in. Yanî hunermendê me gişkî vê astengiyê dibînin yanî bi rastî em em vê mişkilê pir dibînin. Mişkilê madî em bîtir dibînin. Di ku em karê xwe yê hunerî pê bikin. Stranan çêkin, em klîban çêkin. Yanî mişkila me va ye. Belê rast e. Yanî sedema nebûna kêmbûna klîpan mesela aborî ye. Mixabin wekû te anî ziman gelek hunermendê me di wê rewşê re derbas dibin. Rast e. Ev jî heyf û mixabin yanî em li xelkê xwe vedigerin gazinan ji wan dikin. Bi rastî kêm piştgiriya hev dikin. Kêm piştgiriya hunermendên kevnar kesên wek te û hîn bi dehan wek te hene ku piştgiriya hev de bikirin bikaribin yanî bîtir hunermendê xwe çi hunermend be çi nivîskar be bikaribin li pêş xin. Kekê Şad Mamoste Yanî qenewatê me televîzyonî û muesesatê me qewîn zêde werga jî tune ne ku hunermendê xwe deam bikin. Hema niha yanî hene kanin. Yanî em bê berê tune bû bes niha hene û kanin. Hema yanî çira yanî nakin ez nizanim yanî. Ez ezî di vê meselê de heye. Rast. Rast. Baş e kekê Şad bêguman te helbestê gelek helbestvanan gotiye yanî ji yek nemir Cîgerxwîn, ji yek nemir Melayê Cezîrî her wiha te yanî yên gelek kesan gotine te lê bîtir te bîtir bal kişandiye ser Memoyê Seydo. Bo çi? Memoyê Seyda. Belê Memoyê Seyda te çima bîtir bal kişandiye ser awaz û helbestên wî? Bi rastî ê min min ez mirtah dibûm ji awazên wî re û ji gotinê wî re. Memo jî bi rastî muzîkvan e û helbestvan e jî. Ji ber wê min gelek stranê wî gotine, wî ji min re çêkirine, min gotine û stranê xwe pir e xweş in û xwe dikê dilî ê guhdar dikê. Ji ber wê min ji stranê Memo gelek hez dikirin û min gelek stranê wî kirin. Silav û rêzê min ji Memo re ji vir heta Stenbolê. Em jî silav û rêzê xwe ji bo wê rê dikin û destxweşiyê lê dikin. Kekê Şad em derbasî stranekê bibin? Belê serçavan. Çi stranê dixwazin? Bira nî bê, filiklor bê, stranê bibin çi? Bi rastî ji xwe min niha ji temaşevanê xwe re jî got, yanî şad tê naskirin bi şibîtir hunera te hatiye naskirin bi şevbêrkên civakan. Hunera te bîtir bi wê hatiye naskirin, bi filiklor hatiye naskirin. Îcar em nizanin te çi ji bo me amade kiriye, ji xwe her stranek ji dengê te xweş e merov dikare lê guhdar bike. Lê te çi amade kiribe em ê lê guhdar bikin. Ba me tiştekî bêjin ji bo re. Kerem. Tamam, çi Dayle sebrê Dayle sebrê Ne mi got torîna li ber dilê min dengê min dernayê dengê min dernayê oy Dayle Dayle sebrê oy Erê min got torîna li ber dilê min dengê min dernayê oy Ne min got ji vê kulê wê sexemê Erê min got êvareke pîre payîze kalê vê sermayê dayê way lê sebrê sebrê Hicretê nemayê nemayê oy nemayê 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 Erê min got ev dinya pûç û betal e Erê min got ev dinya pûç û betal e bûye kafir û kafiristan e gunehê kesî kesî nayê day lê sebrê way lê sebrê Day lê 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 sebrê Gula zer, gula zer, gula zer gerdanê zer, eynika dî xwe da ber. Kursî danî xwe da ser lo gulo çi dike ji heq tê der. Kursî danî xwe da ser heyran vekê gulo ve. Hat etarê dezmala, hat etarê dezmala, gulo derkez nav mala, gulo derkez nav mala, xinge xinga xilxala, kêf û kêfa cihala, xinge xinga xilxala, kêf û kêfa cihala, gula zer, gula zer, gula zer gerdanê zer, eynikanî xwe da ber. Kursî danî xwe da ser lo gulo şirkê ji heq tê der. Kursî danî xwe da ser heyran vekê gulo ver. Xêriye û xêriye û rakir meşke û kêriye û xêriye û xêriye rakir meşke û kêriye oy borat kul derde evîn tev kul derde borat kul derde û evîn tev kul derde oy hoy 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 Xêriye û xêriye û rakir meşke û kêriye Xêriye lo xêriye rakir meşke û kêriye Way payzat kul û derde kêlek li me bûerde Payzat kul û derde û kêlek li me bûerde Hoy Hoy. Wey tu her sax bî, dengê te her sax be, tu her bijî. Kekê Şad dengê tembûrê gelekî kêm e. Heger Kêm e. Erê, heger we kaniba çareseriyek jê re bidiya wê baş Tamam. baş bû, tamam. Stran wekî deng kêm dibe. Belê rast. Kekê Şad dibêjin Şad gelekî esabî ye. Ev gotin ta kêrê rast e. Bi rastî wergoye yanî yanî heta karê xwe yê hunerî de ez dîsa yî warî me. Û bi rastî jî ku ez çiqas karê karê xwe yê muzîkê ez dikim bi efewiyet dikim. Taban ne efewiyet bi car de efewiyet. Hinek dirasa dikim bes di karê xwe yê hunerî bi şekil am ez efewiyetê dikim yekê. Ji ber wê nace derdikevim. Ez dibêm nace derdikevim nizanim. Ji xwe yanî niha bêguman dema ku merov bû hunermend yan liv û tevgera meran pir bû di cîhanê de wê demê gelek mewaqif jî di me re derbas dibin bêguman. Yanî mesela em bibêjin Şad çû dawetekê, çû ahengekê tembûrvanê xwe soz dabû yekê ku were û nehat. Di wê demê de Şad dikanê çi bike yanî? Em carekê tedî di eyada dan bi şekil am. Ez me çê bê milet heflatê zewacê pir dibin. Em di rojekê de sê dawetan gerek ez her mêkî. Îcar dawetekê jî ne me cîhaz heciz kirî û ne me asfîn heciz kirine. Wexta dawetê bû em hîjar de em her weslakê saetekê li ciyakî dibêjin. Saet bû heft telefon lê dikevin şebab dibîn cihazî natiye ya dibîn cihazê kurd dibê filan salonê. Defterê dinêrin cihaz filan salonê tune ye me heciz nekiriye. Elmuhim bi netîcê em çûn em pir dereng çûn me hinekî hineke din ji dereke din anîn. Em bên me Piştî wexteke dereng saetek saet nîvek bîtir derbas bû me hinek şandin em çûn. Em çûn xwedî dawetê ku hate pîşa me deycar ez zanim kê biqeherê û aciz bibe. Me ji bîr kiriye yanî berastî nivîsandî û ji bîr kiriye. Ku nêzik bû. Min xwe tevlê kir, me ew maç kir. Xalo mam çi zan got belkî daweta te hîro ye te tarîx cem xwe me wanî nivisandî. Me rabû bi bi hîlakê me mêrik ew kir yanî qandirmîş kir. Îcar piştî xewîtî werê na talê em bên aş bû û keniya û misqere kir. Bo mewqifek me re çêbû. Mewqifeke di çêbû carekê em çûne dawetekê carekê bi rû bû. Tedî cem me berê kevin bi rû em diçûne dawetan gundan. Saet 10 sibê çûn kal hate pêşiya me goya û hûn dereng mane gerek bi saet pêncan vir bana. Pêncî sibê, pêncî beyanî. Erê got gerek pêncan vir bana, gerek nimiya sibê hûn li vir bana. Me got qusûrê hez dike wala dereng mane tekerê me tekiya. Belê rast e. Pir perayê çêdibin û Rast e. Kekê Şad bêguman te gelek konser çêkirine li gel gelek hunermendên navdar li gelek welatan çi welatên erebî bin çi li Bakurî Kurdistanê bê çi li welatê Ukrayna bê yê ku niha li ser wê şer û ceng e hêviya aramî ji bo wan tevayiyan dixwazim. Yanî Tu fere geriyaye li cîhanê. Hunera te fere geriyaye. Bes bi rastî jî yanî hunermendekî wek te tanha grûpekî wê muzîkê taybet nebe sedem çi ye? Yanî gelek hunermend hene bi rastî jî belkî ne ne kêmî te kar kiribin lê grûpên muzîkê taybet ji bo xwe peyda kirine. Bi rastî li vir piştî ku em riviyan Piştî şerê li cem me çêbûyî, li wir grûpê me hebû yanî em bên Aswîn hebûn. Org jî û tambûr jî û alat yanî gelek dihatine dîtin. Ku em vegeriyan te dî îcar em belav bûn, em her hinek çûne derekê yanî. Em bên Aswîn hatine Ewropa, pirê xwe çûne Ewropa yanî. Kêm li vê derê man. Ji ber vê em pir ketine hîretekê ku em bi Yani asfê me yani dûrî me ketin rastî. Rast e. Hêviya serkeftinê ji bo te dixwazim kekê Şad. Em me straneke Baqî Xido guhdar bikin? Baqî Xido serçavan. Çavê te sax be. Ayla dila ayla dila Be'ara dila Neçara dila Xoniya dila Be'ari asla dila Ayla dila tî biçûkî Tu çira xweş behran û denizan Feretir û mestir dikî bêara dilawa Neçara dilawa Hayla dila min gotî biçûkî Tu çira xweş çiya mestir dikî bêara dilawa Neçara dilawa Xwîniya dilawa Bêarî arsina dilawa Tayla dila min got perwaz neke mirinê min got eger e dinya bima we bima ji pêxemberiya axir zeman re dila Herê min got eger e dinya bima we bima ji Hezretî Silêman re dilay Xwedî mora giran re dila bêar re dila neçar re dila Hayla dila hayla dila way Terikê hecran û camiyan li min kirê hesret edlay Te li min vekirê qapî şeran û gunan edlay Te nehiştê serê min da neşe naqil edla Bêar û bese neçar û bese Xuniya bese de bese dilo bese Ayla dila ayla dila Erê min gere dünya bima ve bima bavya zelê ra dila ay Dünya namîne ji kes û kesa ra dila ay Xunya bese bêaro bese neçaro bese Bêarî azizo bese dilo bese de bese bese. Taw taw tu nemirî nemirî tu her bijî li jiyanê. Kekê Şad bi rastî jî te ev stran gelekî xweş gotî yanî ev stran bi xwe giran e yanî her kes zû zû nikare bibêje û bû edeê wê jî yanî wekû tê xwestin pêk bîne lê te gelekî xweş gotiye destê te sax bê. Bo çi te bîtir berê xwe daye stranên filiklorê? Hunermend dibê berî gişkî filiklorê xwe ji bîr neke. Çiko ku ez nebêjim û hevalê min e hunermend ku nebêjin filiklor darê winda dibe. Ji ber vê jî em dixwazin filiklor îstîmrar bibe. Yanî ê berî min gotine ez ez bêjim ê li dû min bêjin manê ku stranê me bimînin, filiklorî me bimîne, stranê me filiklorî bira winda nebin. Em ji ber vê ez bi xwe terkîzê li ser filiklor bîtir dikim yanî. Rast e. Ji xwe niha gelek xelkê me hunermend bîtir berê xwe didine filiklora û ji nûva nû dikine jîn dide ji nûva. Ev jî bi rastî tiştekî balkêş e. Pir pir rind e yanî hunermend ku bi şope filiklorê xwe keve û stranê filiklor kanibe bike, ihya bike yanî her hunermendek bi rengî xwe, bi îmkaniyatê xwe sewtî yanî elmuhim ihya bike ji ber stran winda nebin yanî niha tu derî em stranek gudarî dikin ê filiklorî ne em nizan filiklor ê kê ye va filiklora ê kê ye çira berê tescîlat nîzamî tune bûn yanî tesbît tune bû ji ber vê stranê filiklorî winda dibin yanî her miletek dike ê xwe pir stranê filiklorî hene yanî em nêrî di gelek ewan dat nêrî milet yanî her miletek dike ê xwe em bên stran hene bi erebî bi siryanî bi aşûrî bi kurdî hatine gotine yanî vana jî her miletek dike ê xwe ji ber wê gerek merê hîfazê li ser filiklorî xwe bike Belê rast e. Filiklorî kurdî pir zengîn e pir zengîn e. Rast e, destê te sax be. Ji xwe wek te gotî gelek hunermend jî hene stranên filiklor gotine lê mixabin him mafê wan nedanekî û him jî bi awayekî din gotine bi rastî stranên filiklor di nêrîna min de guneh e bê xerabkirin. Yanî dema ku merov bibêje gerek merov heqê wê jî bidê. Rast e, bi xwe filiklor Ew bi xwe merî bi bira nemrê bes hema ku merî bikê gerek merî yanî ji hunermendî hanî ku kirî neç neçêtir merî hey nikanê jê çêtir bikê bes gerek merî jê yanî pîstir neke yanî yanî pîs neke stranê nekuje neheyrimînê yanî pir hunermend hene yanî hurmetê min ji giya re lê stranê filiklor dihêrimînin ew jî yanî guneh yanî nabe çê nabe. Rast e. Ji xwe bêguman ji bo temaşevanan dibêjim em ê daxwaziyê we heta em bikaribin em ê pêk bînin. Kekê Muhemed dibêje berî vê stranekî din jî xwest ez bawerim ê Heso bû û niha jî helbesteke Melayê Cizîrî ez bawerim te gelek helbestên wî gotine stran. Te kirine stran û te gotine. Dixwaze em ê em ê ez bawerim tê daxwaziya wan pêk bînî ji xwe. Em heya kanin heya wext me re heye em çi bixwazin em ê bêjin. Belê rast e. Kekê Şad tu bêtir cemewerê xwe ji kîjan parçî Kurdistanê dibînî? Tu bêtir ziman bi rastî te belê kerem kin. Bigore ez dixwazim li her çar parçeyê Kurdistanê cemawerê min çê bibe bi rastî yanî ez hêviya min vayê. Cemawerê min bêtir Rojavayê. Rojava ji xwe bi şad tê naskirin yanî şad bi rastî cihê xwe di nav dilê ne tenê Kobaniyan de gelek hevalê me li vir hene xelkê Efrînê ne dema ku dibêjin stranên şad dibêjin Baqî Xido. Hema stranê Baqî Xido yanî bi rastî te jî heqê wê stranê dayêkiye. Em niha stranekî guhdarî bikin kekê Şad? Belê serşawa. Kerem bike. Dibên hat û çû min nedî ew çû Dibên hat û çû min nedî ew çû Dibêjin ku hat min nedî ew hat Dibêjin ku hat Min nedî ew hat dibên hat û çû Min nedî ew çû dibên hat û çû Min nedî ew çû. Carê ku min ew didî te gojê min xeyidî Carê ku min ew didî te gojê min xeyidî Gulek sor min da dest gulê jî dikir fedî Gulek sor min da dest gulê jî dikir fedî Min ew nedî min ew nedî car min ew nedî Min ew nedî min ew nedî dîsa min ew nedî Dibên hat û çû min nedî ew çû Dibên hat û çû min nedî ew çû Dibêjin ku hat min nedî ew hat Dibêjin ku hat Min nedî ew hat dibên hat û çû min nedî ew çû. Wey tu her bijî dengê te sax be dest xweş. Kekê Şad bîtir tu balê dikişînî li ser kîjan hunermendî tu bîtir li hunera kê guhdar dikî? Bi rastî ez li muzîkekî guhdarî dikim. Ziman ji muzîkê re tune ye. Lê hema ez bîtir stranên kevn guhdar dikim. Ji ereban jî, ji tirkan jî, ji farisan jî, kurdî jî. Bêtir ez kurdî guhdarî dikim. Mesela stranên bên hunermendên kevn wek Hemed Arif Cezrawî, Tehsîn Taha. Yanî em nê pir in ku em bêjin. Û ê Farsî ez gudarî dikim, mesela Şeceryan gudarî dikim, Hayda gudarî dikim. Gelek hene, ew jî pir in. Ê Tirkan gelek hene, ê bi nav û deng hene. Ê Ereban kezalîk el emr em bêjin dikevin û ê min jî ez şekil am li şerqî taybet ez bêtir gudarî dikim. Belê rast e. Ji xwe te behsa stranê erebî kir, bi rastî min li malpera te ya Facebookê min şopand, bi rastî tiştekî bala min kişandî yanî stranên terab yên helebî bi rastî te gelekî xweş dibêjî. Ew stran jî bi rastî gelekî giran in yanî her hunermendek nikare wan stranan bi kar bîne û bibêje. Lê te gelekî ew stranane xweş gotine. Diyar e erebî jî gelekî bala te dikişîne. Erê. Baş e tu bi çend zimanan strana dibêjî? Ez bi kurdî kurdî dibêjim, bi erebî dibêjim, bi tirkî dibêjim, mardellî dibêjim. Tu bi tirkî jî dibêjî? Belê. Nexwe em ê niha stranekî ji stranekî ji stranên tirkî li dengê te guhdar bikin. Ê tirkî? Belê. Serçav. Hmm, ah. Taw, taw, tu nemrî. Erdemê zalim felek sîneme dokunma benim. Erdemê zalim felek sîneme dokunma benim. Taş mı sandım yüreğim kalem bedenim. Her demi, her demi zalim felek sineme dokunma benim. Taş mı sandım yüreğim kalem bedenim. Ah aman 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 zalim bir zaman aman. Gider yar haber, yar de yanam. Ah aman aman zalim bir zaman aman aman. Tenha gecelerde Tenha gecelerde eylem teselli Baykuş sesini bülbül şeyda Fiyade düşmem Tenha gecelerde eylemi teselli baykuş sesini bülbül şeytan Yade düşmem. Eyvallah ne vardı meyvan çağır Odası ne vardı melver xavur Eyvallah ne vardı meyvan çağır Odası ne vardı melver xavur Uykudan uyanmış gözler bakmış. Ömrümde görmedim böyle gelini. Gelini gelini Türkmen gelini. Saramadım ani gel gör halimi. Uykudan uyanmış gözler bakmış. Ömrümde görmedim böyle gelini. Gelini gelini Türkmen gelini. Saramadım ani gel gör halimi. Hadi dalal في الدنيا غير مالك فكر سهر قحر كده مريدك. هدي دلال في الدنيا غير مالك فكر سهر قحر كده مريدك. عفت الدنيا كلها لخاطر عينك. هدي دلال في الدنيا غير مالك. هدي دلال في الدنيا غير مالك. هدي دلال في الدنيا غير مالك. Wê tu her bijî. Dengê te sax be. Sax bî gelek spas. Bi rastî jî stranekî balkêş bû. Rast e ez bi xwe Tirkî nizanim û ez tê jî nagim. Lê bi rastî te pir xweş got. Stran evînî ye. Ne? Baş e kekê Şad niha te dît di vê demê de bîtir ji xwe berê jî û niha di vê demê de bîtir hunermend berê xwe didin welatên Ewropa ji bo ku jiyana xwe yanî ji bo ku hunera xwe azad bikin. Gelo tu planên wiha di serê te de jî digere ku rojekê tu berê xwe bi van welatan dî? Bi rastî ez dixwazim karê hunerê li vir bikim. Bîna te gotî hinekî li wir firset bîtir in, mecal bîtir e. Tu karî bi karê hunerê bi serbestî bikî. Li vir hinekî yanî em astengiya dibînin. Lê nizanim ez bi xwe li vê derê yanî mirtahtir im. Belê. Belkî hinekî ez astengî karê xwe de dibînim, karê hunerî de. Lê bes Ewropa mecal ez zanim bîtir e. Bes hema merî di nêv nêzikê miletê xwe bê ez birayê min çêtir e, xweştir e. Ji xwe bijî ji te re, ji xwe min li gelek hevpeyvînên te guhdar kirin. Di gelek hevpeyvînên xwe de te gotiye ez dixwazim vegerim Kobanê heger aramî çêbibe. Erê. Dixwaziye erê erê dervayî Kobanê lê diyar e hîn hest û ramanên te di nava axa Kobanê de ne. Ez hinekî nêzîkê Kobanî me ruha jî tevî yanî û Kobanî çiqek tune ye. Yanî bîna Kobankî gotî em hilmê Kobanî hîn tê me yanî. Erê rast e nexwe em ji xwe re çi bibêjin. Em di xewnê şevan de jî nabînin. İnşallah em ê dî vegerin inşallah. Hêvîdar im. Hêvîdar im. Kekê Şad bi rastî. Gelek huner yanî bi taybet ev gotin ji hunermendên min kevin yên ixtiyar gerek merov bipirse. Lê tu jî wê yekê bi kar tînî ji ber wê ez ê ji te bipirsim. Yanî dema ku me didî Baqî Xido stranan dibêje, gelek kes hene stran digotin, destê xwe didane ber guhê xwe. Û min jî gelek stranên te guhdar kirine tu destê xwe didî ber guhê xwe. Yani ew ew hala ke bi rastî ew hala ke hijar hunermend wextê ku distirê quwet sot hinekî ku tu destê xwe didî ser guhê xwe hinekî qewet deng da çêr bê. Ew jî yanî wek migrafonekê yanî ha. Jixwe bêguman min jî demekê karê hunerî kir, nizam tu dizanî nizanî nizam. Hevalên me hebûn bi me re xortek hebû bi me re org lê dixist ku bes îqa berda kê nigê xwe di erdê de lêxista. Yanî digo heger ez welê nekim ez nikarim orgê jî lêxînim. Yanî min bala xwe didaye her hunermendek ilim herekakî wî heye yanî gerek bike. Îja min ev yek jî di te de dî yanî. Ê min jî ku ez mewala bil exes bil di mewala de ez yanî gerek destê xwe bidime ser guhê xwe. Belê ji xwe na temaşevanê me gelekan daxwaza hinekan daxwaza mewalan kirin ji te dengbêjiyan hinekan daxwaza gelek stranan kirin bi rastî. Lê em ê vê carê stranekî erebî ji te guhdar bikin piştî pirsa xwe. Te behsa astengiyan kir yanî astengiyên ku hunermend tê re derbas bibin biborin gelo ew astengî çi ne? Em balê xwe dinê kê li nav ereban, li nav tirkan, li nav gelek qewmiyatan di nirê muesesat hene hunermendê xwe deam dikin. Piştgirî didin. Ême Kurdan yanî hunermend pişt jê re tune ne rengî gel yanî milet cumhurî xwe. Ji ber vê hunermend pir astengiyê dibîne ya. Yanî kedê xwe ku karê ku dike dike em bên karê xwe hunerî ya. Em bên pê kasêta çê dike, pê klîma çê dike. Çi karê ku dike pê karê xwe dike. Yani tim esasat tune ne te deam bikin. Ji te re pişt Ême van muşkila me ye. Rastî hunermendê Kurd giştî em taybet her çar parçan jî ez zan dikim. Muşkila me mezin va ye. Taybetiyeke yanî ez bi rastî pir pir ez vê meselê dîşim. Ez dixwazim tiştekî nû dûm çêkim. Yanî îmkaniyat mehdûd in. Ji ber vê em daymen karê me texîr dibin. Rast e. Tu rast dibêjî, rast e. Ji xwe ev problema me herî mezin e. Kekê Şad gelek daxwaza strana min dî baxê gulfiroş ji te dikin. Belê. Gulfiroşan. Heger tu amade kiribê tu ji bo temaşevanan bibêjî. Tiştekî Melayê Cizîrî ji we re. Kerem ke. Min di balê gulfiroş ay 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 dî eceb resmek xerîb. Min di baxê gulfiroş ay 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 dî eceb resmek xerîb. خالي طبعا خالي طبعا كل دست خالي طبعا كل دستن كل پرستان خاري بس. نشيرين نشيرين لدربين محبوبي السمرقندي. Nekî şayên bi vî rengî. Nekî şayên bi vî rengî. Dibe nexşe zewale birû. Dibe nexşe zewale birû zewale birû. Min ji bavê gul firaşa Min ji bavê gul firaşa Î eceb resmek werî Xarî taban gul di destê Xarî taban di destê Gul perestin xarî bes Min di bezma sûr şîrînan ew şîrîn reftarî bes Min di bavê gul ezaran Min di bavê gul ezaran Yek gul û gul narî be. Wey tu her sax bî. Dengê te. Sax bî. Destxweşiyê li tembûrvanê te jî dikim. Ew jî îşev bi me re mandî bû. Destê te sax bê. Ew jî ji Kobanê ye. Ew jî xelkê me yê Kobanê. Destê te sax bin, tiliyên te sax bin. Kekê Şad bîtir bala te dikişîne tu kengî strana bêjî? Te dî niha nivîskarê me yanî demek heye dikarin binivîsînin. Gelo hunermend jî ewha ne? Ê min xwe ez dikarim her demê bistirêm. Rast. Ji xwe hunermendek dostê me hebû ez bi nav nakim li cem me Helebê ku cadê de dimeşiya bi xwe re were stran digotin. Na ême ez yanî her demê ez amade me yanî bes îcar hinekî xwe hazir dikim ji ji cewra li gor şikandinê yani li gor ejwan. Hema ez kanim bistirim yanî kîjan deqê be ez kanim bistirim. Dengê te sax be tu her bijî. Niha çi li ber destê te heye kekê Şad belkî gelek temaşevan meraq dikin bizanibin niha Şad berê xwe bi ku daye, çi dike, çi li ber dest çi tiştên nû li ber destên te hene ji bo pêşerojê? Bi rastî kar pir e. Ne min got yanî hinekî em astengî di Dewê de dibînim, di alî aborî de dibînim. Na stranek min çê kiriye, hazir e, amade ye. Memoyê Seyda ye. Gotin û awaz. Tescîla wê qediya ye. Di benda teswîrê me, teswîrê jî xelas kim înşallah nêzîk yanî heta mehekê, mehnîvekê înşallah wê xelas bim. Serkeftî bî. Hêviya berhemên hîn bîtir û xweştir ji dengê te em guhdar bikin. Tamam, tamam. Stran hene wala gelek pir in stran hene. Lê em di tescîlê de hinekî em dikevin hev. Bele bele. Xwezî tiştekî xweşik çêkin yanî bi du aletan û tiştekî normal em naxwazin çêkin em dixwazin tiştekî xweş be. Rast e ji xwe yanî wek te gotî dema ku merov karekî bike dibê serkeftî be dibê cihê xwe bigire di nava xelkê de. Baş e. Dixwazim karekî wanî Belê rast e. Gelo Şad çi kiriye ku ewqas hezkirina xwe di dilê Kobaniyan de çandiye? Xwedê dê bi rastî ez nizanim. Hezkirin bo Xwedê bi rastî ez yanî ez ji gelê xwe hez dikim, ji miletê xwe ez pir hez dikim û ez pir nê milet dame û pir didim distînim bi milet re û çûne hatinê min di nav xelkî me de heye yanî miletê me em bên Kobanî bi taybet. Ez xwe ew nakim yanî xwe milet naşkînim şinda ve nagerim rastî. Rast e. Ji xwe yanî bi rastî gelek hunermendên me Kobanî hene me rêz û hurmet ji bo wan. Lê dema ku tu dibêjî şad gotineke dîn tê gotin ew jî ez nizanim. Te çi kiriye ez nizanim. Hurmetê temaşevanan gira û her yekî li me gudarî dike û her yekî ji hunera me hez dike û em spasiya wan dikin. Spas ji bo te jî û ji bo beşdariya te. Dibêjin Şad gelekî ji çay hez dike. Na ez qehwê pir hez dikim. Min welê bihîstî yanî welê agahî gihîştin ber destê min dibêjin gelekî çay vedixwe. Na ez qehwê pir vedixwim. Ez çayê vedixwim ne venaxwim bes ez qehwê bêtir vedixwim. Belê. Baş e qehwe tesîra xwe li deng tune ye? Rastî heye. Ne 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 tûm yanî di wextê ku di vedixwî em bê saetekê didiyan tesîra xwe heye. Bes di wê wextê de ez meselem kê strana bêjim yan ez kê her me dawetê ez kêm vedixwim. Rast e. Ji xwe di demekê de dema ku me stran digotin havînê Me boza qet nedixwar ji bo ku em sermê nexwin dengê me neçe. Hevalê me digotin şekirî polat bixwin, digotin gelek tişt hene ji bo deng, ji bo hîbelê sewtiyê vekê. Digotin wan tişta bi kar bînin. Xwe heye rast. Baş e. Gî xweştir e ji bo dengbêj yanî av ji gî çêtir e. Ne. Av tenê li şekir jî tevê be, leno şîranî baş e ji bo deng. Şîranî baş e bes di wextê em bên strana bêjê av bes e yani. Kekê Şekirî Polat. Ah Şekirî Polat ji xwe min jî got erê rast e. Em ê bernama xwe bi straneke erebî bi dawî bikin. Ji xwe em gihan dawiya bernama xwe em ji dengê te têr nebûn lê mixabin dema me nema. Bi rastî bername pir xweş e û ez jî bîna gotî nîqaş xweş bûye û germ e û em milet têr nabin bi rastî ji cumhur. Lê wextê we jî mehdûd e gerek di zemanekî mehdûd de hûn biqedînin. Belê rast e. Em ê ez soz didim te jî û soz didim mîvanên soz didim bînerên xwe jî ku di demên pêş de em ê careke din te bînin ser ekranên Peyv TV. Em tiştekî erebî bêjin ha? Belê. Belê serçawa. حبيبي على الدنيا إذا غبت وحشة فيا قمرا قل لمتى تطالع حبيبي حبيبي على الدنيا إذا غبت وحشة فيا قمرا قل لمتى متى أنت طالع بنيت روحي عليك بنيت روحي عليك صبابة فما أنت يا روح العزيزة صانع يا ليل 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 وغيرك إن وافى وغيرك إن وافى فما أنا ناظر ليل وغيرك إن وافى فما أنا ناظر إليه. على الحقيق اجتمعنا نحن وسود العيون يعني نحن وسود العيون يا عيون العيون يا جفونا جفوني يا خيو يا جفونا جفوني ويا غلابي اصبر اللي بحبهم هلكوني يعني اللي بحبهم هلكوني. إيه وبقلبي حسرة ونظرة يم المحبوب، كان في عقلي وقلبي دايما مسلوب. وبقلبي حسرة ونظرة يم المحبوب، كان في عقلي وقلبي دايما مسلوب. شفته مرة بدار حل زرار، لما لاحت أنواره بحيل. شفته مرة بدار حل زراره، لما لاحت أنواره بتحيل قلوب. شفته بيوم الجمعة بين الجماعة، ما بين عيونه لما بتحيل القلوب. شفته بيوم الجمعة بين الجماعة، ما بين عيونه لما بتحيل القلوب. على العقيق اجتمعنا نحن وسود العيون، يعني نحن وسود العيون. ويا عيون العيون يا جفونا جفوني يا خي، يا جفونا جفوني. قد كالمياس يا عمري يا غصين البان كاليسر، قد كالمياس يا عمري يا غصين البان كاليسر. أنت أحلى الناس في نظري، جل من سواك يا قمر. أنت أحلى الناس في نظري، جل من سواك يا قمر. نازنین نازدار و شیرینی، بس جوان من دروینی. نازنین نازدار و شیرینی، بس جوان من دروینی. گفت نا نادبارینی، مدخازی من تو بمرینی. گفت نا نادبارینی، مدخازی من تو بمرینی. وی تو هر بژی، دەنگێ هەر ساغ بێ. کەکێ شاد، ئەم بڕاستی ئەم تەوەلێ بەرنادن، شخوا جەماوەرێ تەتە بەرنادێ و ئەز نزانم. یەکیش وان گوتیە، برایەکی ژوان گوتیە، گوتی کەکێ شاد ji ber çi tê hezkirin؟ Ji ber ku ne kesekî ji peran hez nake, ne kesekî meddî ye, ji ber wê cihê xwe di nav dilê Kobaniyan de çandiye. Tabii, spasî bo wî silav û rêz. Belê, Bi rastî hunermend gerek ne madî bê, berî gişkî xizmetê gelê xwe bike. Vaya bêtir ji hunermend re yanî önemlî ye yanî bêtir. Rast e, kekê Mihemed, spas ji bo te û ji bo temaşevanên me yên ku li me guhdar û temaşe dikin. Gelek spas ji bo we û ji bo komentên we. Kekê Şad, hevalên me li ser kontrolê dibêjin, bira kekê Şad dawiya bernameyê bi straneke Kurdên Îranê, bi zimanê Kurdên Îranê bira straneke welê bibêje. Rastî ez Îranî nizam, bes ez awazên Îranî ez karim tiştekî bêjim ji we re. Tu dikarî bibêjî. Belê. Hey, vay, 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 vay. Berdili ay, ay, ay. Dilî can ne qurbanım. Di dilî dayî bijiyanekê ay. Evîna dilî tu yî Belê jiyanekem tu yî Dünyayê Bardilî min tu ay can Berdilî tu can Wey tu nemrî, tu her bijî. Deng xweş, hestên te sax bin. Bi rastî me îşev şevbêrkeke xweş li gel te derbas kir. Baş alîkarî kirî bernamê re û temaşevanan yek yek em spasiya wan dikin her yekî me gudarî kirî û em hêvîne tim şevbêrkê wanî xweş em derbas bikin wan. Gelek spas ji bo te û ji bo beşdarbûna te. Gotina te ya talê tu dixwazî tiştekî ji bo temaşevanan bibêjî? Ez tiştekî nabêjim. Ez spasiya wan dikim ku li me gudar kirin. Û ez spasiya wan dikim. Serkeftinê ji we re dixwazim. Spasiya kek Mihemed dikim ew jî îro me re alîkar bû. Spasiya hevalên te dikim ê alîkar bû te re gelek spasî ji bo wan silav û rêzê min ji bo wan jî. û ez bi hêvî me hîn hûn pêş kevin û tiştê xweştir û inşallah em programê hîn xweştir bi hev re derbas bikin. Gelek spas ji bo te hunermend Şad ku tu bi me re bûyî, te îro dema xwe da me û tu bi me re beşdar bûyî tevlî bernama Zarêna me bûyî. Her wiha gelek spas ji bo kekê Mihemed yê ku îşev Li gel me mandî bû tembûr ji te re lêxist destê te sax bê. Destxweşiyê li hevalên me li ser kontrolê dikin yê ku bi me re alîkar bûn. Gelek spas ji bo temaşevanan jî yê ku li me guhdar û temaşe kirin. Careke din vedigerim cem Şad gelek spas ji bo te ku te ji welatê Tirkiyê li bajarê Orfê bi me re bûyî ta careke din bimînin di xêr û xweşî de.